Hæ, hæ, kæri vinir, okkur langaði að senda ykkur smá vídeo-jólakort vegna þess að við náðum ekki að senda venjuleg jólakort. Gaman í þér. Núna er aðfangadagsinn morgun, árið 2013 og allir eru mjög góðu skapi, eins og að heyra má. Og tilbúin að takast á jólin. Gleðin jól! Gleðin jól, Öxumum! Og guð blessi ykkur og eigi frábært ár, árið 2014. Bye bye!